media ni finance joto channel ni takuk sono khakahan tio IPC ni ngui sing tini tio IPC ni central meeting simoro mulunga sukha sini main je agenda omong kha sini peace accord mani bisi kolo mangui thangka tabu implement ungya ko kisa implement ungkha omorno tei no tini review khailekya kebama Kifili fainai silai te soba khlai takuk somni gas tabu upaya ko ani ni chibo paya omti khai kebang ma court rogo tabu chini borok klang jagi tongo kemni mungui waren khai tong tabu bo kai tabu government kebang ma jagao initiative naka chini TIPC bai sing agiwo deputation ni mani yagulo hari tabu borono rehabilitation ni bagai tabu saito wi tongo ebong kisu tabu borono habori wi tabu jaga tosilti khai bagai rijaka ega abuni bagai no sara tiripra kebang ma jaga wo chini jara silebe soba khai phirobi phainai returnis rongno rehabilitation no tei no sentini ore review khalaikya ega kebang ma borong tabu go maya ko onek bore accept bongya ko oboron tei bo sentini ore problem salaikya tai TIPC ni chini je committee age central committee tongmani chini adong bo thui khang onek Kacung tini kotal kai tega komiti boseng tai staff sakai no seng complete thebinai ingkai chini tini ni je ingko panda sumani boseng tipramo thawa tom tutui no bubagara no saka seng bubagara ni knowledge ri no sekamo seng khwayo boseng reli khlaika tini ni meeting no bubagara na ingko whatsapp te message raka bubagara chini india ni khataro tomon bagai bo nayako joto tor bini knowledge ri no seng meeting seng khlai tomo Gai kokungkha jehetu TIPC ekta non political organization singoro jara silai besoba khlainai jara returnees boroni komno wan sugoi ebong sino jara subasu khlainai kami amsaini ebong tini tiprasani hamkhlaino tei no chini main je agenda chamono tei na agungnai gai chini peace accord no implement khlaine bagai chem datino cheng case khlaisinai kisudin nage chini advocate Anthony Deborma bayang kok salakya ebong semtini no biniyago chini peace accord ni kagos rok document rok ngani jeng thangi tongo kai bobo gosika chini amono bo high court case khlaisinai kai draft complete payment pore no cheng ingko high court of Tripura high court cheng case khlaisinai implement khlainan bagai karon government cheng no promise khlaija jahate government initiative nanang pun datino borono silai besoba yakari tumnan bagai jotone bisi responsibility ka central government ni boro ekor judi mui jotono tubui thumui man khangja kai Tripura ni jara silai rom tonai borono katangi tui mayamna borono tui manna tabo alphani go je baki obosisto tomai borono tumnan bagai tabo central government yakri romi tongo tini nagam tini monipuri romno bo tini ko tiklai tumnan ni bagai sonman dui tumnan bagai chai tui tongo ke abuni bagai no oro jotto ni sebisi nai kai media romna kojau taku norok ni madhome no chini doha tini musika kuna kuni ni chini jingjal no nukjaka norok chini o je dohani sobawo norok kaisa chengkra norok silai rom yapano norok kaisa punumani bisingtei sisari ka chini dohano norok ni sakar ma baino chini Tripura sartini kabang jaga on sisawi pekya kabang jaga hanya klai tini rogo bonorogo subai pekya omono cheng ma bolayu kai amti haikino cheng jara tabo silai besoba klai khai jabo ngotongnai borongno suba nani bagai norni khan cheng koyo jel bisingo bo tabo kabang ma borok sini jel klai jak tongo 20 bosoro mui thamai ja onek borok tabo yok yakko kabang ma borok yokha tei baksa tabo yokri ang borok baju khai tongo singkai tabo government ni kisau coronavirus ni restriction ba sing jel thangi nai mania government permission kri abon bari sing nai mania ke ang khaklayo chini TIPC tenge kan non political organization sing bubagara baina tongnai agi bo bubagara congress ni yakar khaipro ni sim congress tongpro sim TIPC bubagara oi tongo thinango bo tongnai sing thancha nayo bubagara sawo thancha ni bising tino chini dot ayogna chini hana phiogui mannai sing nayo bubagara ti thantino chini soba sing khlainai